Mahanéa panugrahan Hyang Bhagawan. Becek, becek. Paling sagi. Malih. Malih tadi, Bang. Yéto Gusti Patih Manguni. Aduh. Jani kang apa jani déwék? Akan temu ke dalam patihan. Kang kene Gusti Patih. Nampaknya aku nu anyar-anyar budi kasih. Ilang, ilang. Bang, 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 bang. Ilang, ilang. Bang, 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 lemah. Ilang, ilang. Ini betul dong buta. Dia betul dong biu. Coba dipoyok sih. Ratu Gusti Patih, wani sampun panungayu. Palungguh Gusti Patih pasang mendal niki Ratu, nurut-nurut. Asliné para panjaké makasami, sampun wah getih raos séla makasami. Masih belasna. Semeton, semeton Gusti Patih, Ratu. Gusti Patih. Sakit kala. Ini jeroan, ah. Amun ada melarang ada ada weci sih. Wah, kok buka kurang sih. Ada mau bineka sing dari pasar. Ini malah kawan lu itu sing dari pisah. Gede, kocok. Oke, kocok di paling. Bagus, kocok. Hah? Apa? Bagus. Bagus. Kocok ni, Cuk. Ya. Aduh, bilang sebut bayu ni. Oh, nang cek. Antosan, Bu. Antosan. Padahal Gusti Patih. Apa mau nang Gusti Patih? Oh. Sampun lunga, kawin mas pas wis. Tunas panugrahan. Panugrahan. Seseorang. Oh, sampun. Pak Presiden, seorang ané madan, ané ngalang Dharma Weci. Ané ngalang dia walu natel enggak. Anu, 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 anu. Oh, tapi calon arah. Mangdaning Presiden Gusti Patih Amar Jaya. Amar Jaya. Lho, Gusti Patih. Dengan tuang sini, maka cina Gusti Patih datang depan. Wah. Ler, uang apa mau tapi aku ni. Pengadegan Gusti Patih. Aduh. Aduh. Jangan jauh, jangan jauh kali. Biasa. Kurang makan. Awak parekan mula sekene sekali. Ini karena beras jatah. Aku Jawa. Nah, ini. Jago raya. Panggang ya betul ni. Gelo, gelo ni. Kéwala gelo, satu. Gelo, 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 gelo. No, sing itu. Ulian gelo, kami gelo. Angin dan pasang tuang, ini, ini, pada tahu. Itu masih ya, kayak, lah, linggih Gusti Patih. Iya, lah, ya, Gusti Patih. Yang mulia lagu, uling pidan, sebab kata-kata ngayah, iya, kami ini, Bang. Saja. Ya, picone, nah, wah, lu. Tanin ada. Ini ada apa ini? Cenik. Langkah, cenik, nganggo. Hah? Sing tegak-tegak. Sing tegak-tegak. Tuh, ni lu. Tuh, ni lu, ni. Ini anak ane bijak, apa bijaksana. Iya. Ngomong ane madan itu, patih lagi. Oh, iya. Bang, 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 bang. Iya, ketemu jagat ke diri aku. Iya, nanya sing raja, sing raja zaman patuh. Sing sing muda ni apa ada ni? Yang dari dia walu raja yang dia sing. Sing ini jagat. Ini bidan. Segala sepuluh sing itu muda raya, semeton itu. Iya, iya. Ambil kayu luwung. Bilang-bilang kalau Ah, kalau bulu. Dia belum kalau, eh. Udang padem. Kalau udang, udang. Nah, iya, dari para tamu, para, para, para. Jadi, aku sini, udah lagi si Patih. Sing, sing, sing. Sing, sing, sing. Nago nasu bakti. Oh. Nago nak kaya. Sing, sing, sing. Ya, sudah, aku mantap sang si tadi mulu. Sing, mari, jangan dulu. Jangan menyerah. Cepat, semangat. Ayo, Kang. Satu raja rakanira maka ruangsana. Iya, Ratu. Dia bija. Sira ora karyana Patih Werda. Manguri Noronatan Puane. Patih Werda ragat Kediri Raja. Pinaka tukang. Secara kira ana wong lauk-lauk kaneng sapa. Jadi apa? Oh, Kodong Tameng Dara. Anting-anting tapuk balik. Wah, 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 katanya kawin jadi. Ayo, tuturi apa dulu? Lumaksana ane sapa? Aja semua. Awit ya. pisan. Yuni tarian sih. Saja diri. Yekti Sura Haryana Patih Mauri. Patih Mauri. Anu ngalakan Gunang Arjuna. Malah ngalakan Arjuna. Wangrana Sika. Kamu pulakan kaki ni Gunang Bayu Sabda kelawan. Pamuter di kanal Dasa Aksara. Dasa Aksara. Panca Aksara. Aksara. Tri Aksara. Aksara. Ongkara ada lawan ongkara susah. Ratna Yaku. Ijul ringanika marang dini karang purwaning desa. Aduh, mahan ya, pedang raja. Sing bangun ngabut. Ajak piane, pindah pian. Nang apa malu ngamon ini, kan dia beli. Itu kita apa nih? Palungguh ringanika marang dini karang bagus. Sing jagalan tongosé diki. Wijul yen manika wanu nata marwatani kanang daksinaning desa. Nah. Muat temahan dia. Wah. Sehingga adalah dan teman dia, Pak. Aksara ini, Pak. Aksara ini sing ya, Pak. Waduh, pinaku senjata. Betul, pinaku senjata ini. Masih sepang marwatani kanang awak saya. Ya, itu di awaknya ini. Wijul, palungguh ringanika marwatani kanang. Wijul ringanika marwatani kanang pasti. Waduh, mahan lihat kenal ya. Lihat kuning. Lihat kuning. Ah, pinaku aksara ini. Aku masuk, pinaku senjata. Aku masuk. Masuk semua marwatani kanang awak saya. Yo, yo, dia apa saya? Wijul palungguh ringanika marwatani kanang awak saya. Silakan, Bos. Wan sira. Yang Mahadewa Pawan Parikrama dalam diri. Nah, sekali. Wijul ringanika marwatani kanang. Ayo, jadi maksudnya. Wah, kemahan ya kira ngarep. Sehingga jalan menadi dia. Wah, cakra pinaku senjata. Cakra senjata. Masusupan marwatani kanang awak sarira. Yo, yo, dia bersarira. Umijil. Umijil lalu. Asusupan mara kanang awasan. Aku pinaka sejati. Wijil narungguh ing Mangké tempur lawan siap. Jani, jani kadempur bani pinggiran Gusti Allah. Mapan aku wus nglarakan pinarkanan nircaya. Mapan ida nglarakan nircaya. Mapan sira Walunata nglarakan pinarkanan nircaya. Mapan ya Walunata ida nglarakan nircaya. Mati, mati, Aja jadi pas tabahan barsu. Wah, panian kita liang bisa. Sing dadi lagi madan liang bisa. Ada sisya. Ruh, ruh, dia kita yang patih. Ri, dadi. Dadi Gusti Patih sampun, Pak. Wanyu dirubah. Ngandika matemahan ya, panugrahan ya, Bhagawan. Kita ngreh nglarakan punaikan Raju Gé. Ngatur désa kita pawéh. Ngatur désa, ya, itu. Sira Hyang Nini Bhagawati Asma Nugraha. Hyang Nini Bhagawati Asma Nugraha. Itu yang mesti lemah di dalam keteluan. Matuang tejo. Suang meja lucu. Metu dewa ringin sungsang. Ringin sungsang. Tinebak dening prawataking Buddha Kala Maha Béra. Buddha Kala sareng-sami. Wanyu dirupa binganika mari wonten ing tanang pasar. Sira Hyang Batari Melantir langsung kita. Langsung Dening suarane manuk mairang. Putri. Aduh, apa kan siap, siap, siap. Aduh, doi cantik, Mas. Sampian, Mas. Sampian, Mas. Bekenep. Tinebah, tinebah, dening prawataking wong semenang makabeh. Wanyu dirupa. Wong kita mari wonten ing kanang tengahing wong ing situ. Sira Hyang Durga Bucari Asma Nugraha. Durga Bucari Asma Nugraha. Jan Nugraha. Garuda. Rencana penandaan. Wantian gumatat gumita prap sira. Tan ana wani masuara. Pokoknya gumatat gumita ini sing wani sira siap. Mangkin ulun biparaya. Apedek lawan sira Hyang Hyang ning Betara. Mari wénten di Karang Kahyangan Dalem. Inggih. Apan sira Walu Nata awéh juga panugrahan mari wénten di Karang Kahyangan Prajapati. Iya, lalu itu pati, lalu. Sareng, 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 sareng. Ngiring, ngiring, dané nunas panugrahan ring Ida Betara Sang Dalem. Angganing sida. Dadi mandi pangastiti.